maʻu pē Sihova. Talamai ʻe he tohi Saame ʻo pehē, ʻilonga kinautolu ʻoku nofo maʻu ki he fale ʻo Sihova. ʻOku ne maʻu ia e meʻa kotoa pē. Tau fetuku lelei, mo ʻene ʻaloʻofa kiate ia he ʻaho kotoa pē. Haleluia. Fakafetaʻi. Kole ke tau ʻoku mou anga lelei, ʻoku ʻikai ke tau hanga ke tuʻu e lotu. Tāpuaki. Tau lotu. ʻE ʻApā Tamai, ko homau Tamai fakahēvani. ʻOku mau hū mai mo e fakafetaʻi mo e fakamālō. ʻE loto houngaʻia moʻoni. ʻE ʻofa, mo e tataki, mo e fakamalumalu ʻa e ʻAfiona ke fai kiate kimautolu. Talaʻehai ʻoku honge faingataʻa e hala fononga. Ka ko e ʻofa mo e fakamalumalu ʻoku ikuna noa ʻi he meʻa kotoa pē. ʻEiki, ʻafio mai ho Laumālie Māʻoniʻoni ki he meʻa te mau fou atu ai he houa ko eni, ʻi he hiva. Kole kiate koe ke fai tāpuekina maʻa e tokotaha te ne manava ki he folofola māʻoniʻoni. Fai tāpuekina ngāue ko eni, folofola ʻamanaki mo ne teuteu ke kai mei ai mo inu mei ai ʻEiki homau Laumālie. Ha meʻa ʻEiki te mau fai he houa ko eni ʻOtua, ke mau fai pē ia ke langilangiʻia tokotaha pē ʻAfiona. ʻI ho huafa pē taha Sīsū Kalaisi ko ho ʻAlo. ʻĒmeni. ʻĒmeni. ʻE ta hoko atu ʻoku ou talitali lelei e tokotaha kotoa pē. Haleluia. Ko e talitali faifekau pē ko hono fale. Mālō. Ngāue mo e fai fatongia kuo fai meiate kitautolu. Pehē foki ki he tokoni mo hono fale. ʻOku ou talitali fiefia ko e ʻuhinga ko ʻetau feohi. Mau ʻilo pē naʻa ke ʻi he feituʻu kehe. Ka ko e ʻuhinga pē ko e ʻofa ʻa e ʻOtua ʻoku tau kei femātaaki he houa ko eni. Mau talitali lelei ʻa e faʻahitangata, tangata pē faʻahitangata fefine. Pehē foki ʻetau youth pē aʻu ki heʻetau longaʻi fānau. Talitali loto fiefia kimoutolu he houa ko eni. Ke tau fai kātoanga, pe ko ʻetau fakafetaʻia e ʻOtua ʻoku tau tauhi ki ai. Haleluia. ʻOatu e talitali lelei e tokotaha kotoa pē ʻoku ne mamata mai mei hope. ʻOku tau kanga fakataha ʻi he houa ko eni. ʻOku mau toe fakaafeʻi pē koe ʻi he houa tatau, feituʻu tatau, ke tau kau fakataha, ke tau fanongoa e folofola ʻa e ʻOtua, ke tau maʻu fakataha mei ai. Haleluia. Praise the Lord. ʻE, ta hoko atu ʻoku naʻe kiʻi fanongonongo naʻe paasi mai ke fakahā pē kia kimoutolu. Ko e ʻuluaki pē ko ʻetau lotu fakatahataha ko ē he uike ʻosi, he uike kahaʻu kātaki fakamolemole. Mo e kole ʻa e taki menisipi, kātaki fakamolemole kātoa pē moutolu siasi. Ko e hili ange ʻetau maʻuʻanga malanga, ʻoku ne kole mai ke tau kiʻi, mo kiʻi taimi siʻi mai pehē ni, kiʻi taimi siʻi. ʻI ai e meʻa ʻoku tokanga ki ai, ko e ʻuhinga pē ko e ngaahi tuʻutuʻuni mei he ngaahi taki. Pea mahalo ko ia pē ngaahi meʻa. ʻIo, kātaki ko e fakamanatu mai ʻetau misiona ki he uike ʻuluaki ko eni ko Sune. Kātaki ka tau teuteu fiefia ki ai. ʻIo. He ʻoku tala mai e folofola ko ia ʻoku foaki fiefia. Fakakaisiʻi ʻene foaki. ʻE fakakaisiʻi pē ʻene maʻu mai. Ka ko e ʻuhinga foki e taimi lahi ʻoku tau loto siʻi. ʻIo. Ko hono fai e ngāue ʻa e ʻEiki. Pea ʻoku tau, ʻikai hangē ko e ʻikai ke tau fiefia foaki pe ʻoku ʻikai ke tau fakapapauʻi ʻetau meʻa ke fai. Ka ʻoku tala mai he folofola ia, ko ia ʻoku ne foaki ʻaki hono kotoa, mo e meʻa ko hono loto. He ko e ʻOtua ia, ko ia pē ʻoku ne fai ʻene foaki ʻiate ia pē. Ka ke foaki ʻaki e meʻa ko ē ʻoku ʻi ho loto, ko e meʻa ʻe foaki ʻaki e ʻOtua kiate koe. He ʻoku ʻikai ke foaki pē he ʻaho ni ka tau maʻu ʻapongipongi ki he Mōnite. ʻOku tau foaki, ʻoku tala mai e folofola, ʻoku hangē ʻoku fakasīsoni e foaki. He ʻoku tō, pea tau talitali ke utu taʻu, ʻikai ke tau foaki pē ʻaho ni ka maʻu ʻapongipongi. ʻĒmeni? Fakafetaʻi ki he ʻEiki. ʻIo, ko e toe kiʻi meʻa ʻe taha ʻoku fakamanatuʻi hake, ko e Sumu pe ko e kiʻi ako Tohi Tapu ko ē mo ʻetau faifekau. ʻOku toe fakamanatu mai ke tau kau fakataha muʻa ki ai. He ʻoku hoko ko e tāpuaki. Ko e kiʻi faingamālie taimi nounou ʻoku tau maʻu ai e faifekau. Pe Pea ko e faiako ko eni, ko ʻene ʻalu eni ʻaʻana ʻoku taʻepau pē te haʻatau meʻa taimi pehē ni ʻa tautolu. He ʻoku ʻikai ngata pē heʻetau fanga kiʻi mahino siʻisiʻi ʻoku tau maʻu, ka ʻoku ne hanga ʻo toe fakaloloto ʻetau mahino. Ko e ʻuhinga ko e ngaahi kuonga ʻoku tau moʻui ai. ʻĒmeni. Taimi lalahi ʻoku tau tō vave pē he fili ko e ʻuhinga ko e mamaha mo e siʻisiʻi ʻetau fanga kiʻi ʻilo ʻoku maʻu. Fakatatau pē ki heʻetau kiʻi meʻa fakaetautolu pē. He kapau te tau tulituli ki heʻetau ngaahi fanga kiʻi fakafeohi, te ne hanga fakaloloto ai mo ne hanga tanumaki ʻetau moʻui, ke tau toe loto lahi ange hono fai ha faʻahinga meʻa pē. Ko e ʻuhinga ʻoku ʻikai ko e sio faifekau pe ko e sio ʻetau kaungā fononga, ka ko e ʻuhinga ko e ʻEiki pē ko Sīsū Kalaisi. ʻĒmeni. Haleluia. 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 Mahalo ko e meʻa pē ʻoku manatuʻi, ko e kiʻi fanongonongo pē ʻoku manatuʻi ke tala atu, ka tau hoko atu ai pē ki heʻetau vahe 10. ʻOku ʻi ai pē kiʻi foʻi veesi folofola siʻisiʻi pē taha ko ʻoku ou toʻotoʻo mai ke hoko ko e fakalotolahiʻi pē kitautolu hono fai kiʻi foʻi ngāue ni ʻoku faingataʻa maʻu pē ke talanoaʻi. ʻUhinga ko e meʻa fakapaʻanga. Ko e meʻa pē ʻoku ta talanoa meʻa fakapaʻanga, faingataʻa maʻu pē ia. Kau kiʻi talanoa siʻi pē kiate au ke ma haʻu ki he fonua ko eni. Ko e ma haʻu pē he taʻu kuo ʻosi ki he fonua ko eni. Ko e ʻaho ni hangē pē naʻa ma nofo fuoloa. ʻAki pē faingataʻa ʻiate au hoku. Ko e nanaʻi pē au hangē ʻoku fakakaukau te u fakaʻofa ke u foaki ha meʻa meiate au. ʻI he taimi ʻoku nau lotu maʻu pē, ʻoku hoko maʻu pē e kiʻi feilaulau ʻa e siasi, ko e kiʻi feilaulau fakaeau ia. Pea ko ʻeku lotu, lotu pē ia maʻaku pē mo e kiʻi fāmili. Pea puputuʻu ʻeku loto ko e ʻuhinga ko e mau fanga kiʻi nofo. ʻUhinga ko e kiʻi fāmili ʻi ofi heni. Mau hiki mai mei Nuʻusila ʻo fele ʻa e fāmili. Ko e kiʻi pehē atu pē ki he fāmili. Ko e haʻu ki he fonua ko eni, ke ke fuʻu loko ha fāmili. Haleluia. ʻĒmeni. Ka taimi naʻe puputuʻu ʻeku loto, naʻe ʻikai ke foaki ʻe ʻOtua ha meʻa kiate au. Taimi kotoa pē naʻa ku lotu pea tuku pē ki ai. Ke fai pē ʻe he ʻOtua ia ʻiate ia pē, mo ʻene finangalo, mo ʻene taimi pē ʻaʻana, naʻa ne foaki. Naʻa ku fakatātā pē fanga kiʻi meʻa naʻa ku hanga ʻai noa ia pē naʻe ʻikai ke u hanga ʻiloʻi. Pea ʻai noa ia pea maʻu ia. Pea u stress out au ia he feinga ke fakakaukau fanga kiʻi meʻa kehekehe. Ko e ʻuhinga pē ko e mau nofo. Pea ʻikai ke maʻu ia. Pea taimi ko ē naʻa ku foki ki he folofola, ne tala mai ʻe ia, ʻo tuku kiate ia ke ne fai ʻene fakakaukau ā. Pea te ne foaki pē ia ʻiate ia fakatatau ki heʻene fiemaʻu pē ʻa e ʻOtua. Haleluia. Ko e tohi ko ē 2 Kolinitō pea ko e vahe 6 veesi 7. Ne tala mai, we have righteousness as our weapon, both to attack and to defend ourselves. Amen? Amen. Ko e faitotonu ia ʻoku kau he konga lahi ʻetau fai e lotu. ʻOku ʻikai ke ʻi ai ha meʻa ia ʻe puli ki he fofonga ʻo e ʻOtua. ʻOku kula ʻahoʻaho e fofonga ʻo e ʻOtua ki he tokotaha kotoa pē. Hangē ko hoʻomou sio mai kiate au, ʻoku ʻikai ke mou ʻilo moutolu e meʻa ʻoku ʻi hoku loto. Ka ko e vakai ʻa e ʻOtua ia, ʻikai ha meʻa ʻe puli. Mo e ʻapongipongi kuo ne ʻosi ʻilo ʻe ia. Haleluia. Amen. Hangē ko e folofola naʻa ku vahevahe kimuʻa. Ko ia ʻoku fakakaisiʻi ʻene foaki, ʻe fakakaisiʻi foki ʻene maʻu mai. Pea ʻoua te ta hanu pe ta lāunga. He ko e meʻa ʻoku ta fai, ko e meʻa ia ʻoku ne foaki kiate kitaua. Haleluia. Haleluia. Tala mai foki folofola ko eni faitotonu. ʻOku ne hanga ʻahiʻahiʻi kitaua. Pea te ne hanga toki tāpuakiʻi kitaua, pea te ta fiu hono tānaki ʻa e meʻa ʻoku ta fakaʻamu ki ai hota loto. Haleluia. Kole ki he timi worship ke nau taaʻi mai ki fasi. Kole ki he ongo ʻasa ke ne tānaki mai ʻetau meʻa. No other name as sweet as yours. ta lotu. ʻOtua Māfimafi, mau toe hanga kiate koe ʻi he fakafetaʻi mo fakamālō kiate koe ʻOtua, ko e ngaahi foaki kotoa pē kuo foaki ʻe ho siasi, fakatatau ʻEiki ki heʻenau loto. ʻOku ou lotu kiate koe ʻOtua ke faitāpuekina kinautolu, fakatatau ki he ngaahi meʻa kotoa pē ʻi honau loto ʻOtua. ʻE ʻiate kinautolu ʻoku teʻeki ke nau fai e foaki, ʻoku ou lotu kiate koe ʻOtua ke hanga faitāpuekina, faitokoniʻi kinautolu ʻOtua, ke nau ʻiloʻi ko koe ko e ʻOtua ʻIo. ʻo e kamataʻanga ʻo aʻu ki he ʻaho ni. Moʻoni. Pea haʻu ai pē ʻo taʻengata ʻo lauikuonga. Ko e ʻOtua koe ia ʻo e ngaahi tuʻi mo e ʻEiki ʻo e ngaahi ʻeiki. Haleluia. Mau lotu ia mo mau fakafetaʻi mo fakatapui ʻEiki e meʻaʻofa kuo ke foaki he houa ko eni. Mau lotu ia ʻi ho ʻofa pē ʻia Sīsū Kalaisi ko e ʻAlo na hili, ka fai pē taʻengata. ʻĒmeni. ʻĒmeni. Faingamālie ko eni ʻe tuku ia ki he team worship ke ne hokohoko atu maʻa kitautolu. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord, church. Amen. Why don't we rise to our feet and let us begin our worship today. Hallelujah. I want to share a passage with you Glory. that it may encourage you, that it may warm you. Amen. And it's about our decisions in life, right? Hallelujah. And no matter how firm we are in our decisions, Yes. there's always a time that we change our decisions, right? You may change your decision because it was cold today, so you wear a jumper. You may change your decision because you don't like someone. Things happen because we are human and God made us these ways to have decisions. But let me tell you about our God. Hebrews 13 verse 8 says, Jesus is the same yesterday, today, and tomorrow. He does not change for men. He does not change because he is cold. He is cold, but he stays the same for us, church. So why don't we begin our worship and keep that in mind, that our God stays the same no matter what. Amen? Hallelujah. Hallelujah, church. You are hidden, now revealed in you, oh Christ. What a beautiful name it is. What a beautiful name it is. The name of Jesus Christ, my King. What a beautiful name it is. Nothing compares to this. What a beautiful name it is. The name of Jesus. Let's sing together, church. Hallelujah. You didn't want heaven without us. So Jesus, you brought heaven down. My sin was great, your love was greater. Yes. What Father, for your one and only Son, whose name is above every name. He has the power to save, raise the dead to life again. That is the name of Jesus. And we appreciate your love, God. We honor your love. Because if it were not for your love, Lord, where could we be? Lord Jesus, your love for us flows every day, Lord God. You never stop chasing after us. Even when we fall, Lord God, and we're reminded today that you are the same yesterday, today, and forever. And that you did not want to keep us from heaven, but you came down to meet us where we are. Father God, we just want to give you the glory and the honor and the praise as we prepare our hearts for the rest of our service. Be upon your people, Lord God. Have your way in Father's house tonight. In your mighty name we pray. And everyone says, amen. And everyone says, amen. Let's give a round of applause. Glory to the Lord. Hallelujah. Praise the Lord. Let's give another hand for my dear sister Leona and Sister Mary for leading our praise and worship today. Hallelujah. Praise the Lord. God is always doing something good. Amen. Amen. We encourage them to continue on. Hallelujah. I won't delay any further. We have a special item today. So at this moment, ʻoku ou kole atu leva ki he kau hiva special, ko hoʻomou mōmeniti eni. Tau pasipasiʻi mai kinautolu. Hallelujah. Fakafetaʻi ki he ʻEiki. Ko ʻemau tuʻu atu pē mei muʻa ni, ko e hiva. Ko e hiva ʻoku ʻamanaki ke mau hiva, ko e taha pē ia ʻo e lea ʻo e malanga ʻi he efiafi ko eni. Tau ʻilo kotoa pē, ko e mafasia kotoa pē, haʻu ki he ʻEiki. ʻA e ngaahi meʻa kotoa pē ʻoku tau moʻua ngofua ai, ko e ʻave kotoa pē ki he ʻEiki. Pea ʻoua te mou fuʻu sio māʻolunga mai ki he kau hiva ko eni. Mou fanongo pē ki he lea hiva. Ko e taha ia e malanga ʻa e tangataʻeiki ʻi he efiafi ko eni. ʻOfa ke tāpuekina kimoutolu ʻe he ʻEiki. ʻĒmeni. Faingamālie fakaʻofoʻofa kuo maʻu he efiafi ni ke fakahoko pē ha kiʻi hiva, taumuʻa ke langilangiʻia pē ʻOtua. Fakafetaʻi lahi ki he ʻEiki he efiafi ko eni. Ko e taha e kiʻi fakamatala fekauʻaki pea mo e motuʻa ni, ko hoku hingoa ko ʻOfa Siale, lele mai pea mei Lavenga Tonga. Ko e tāpuaki pea mo e fakakoloa lahi e hiva naʻa tau ngāueʻaki he worship, pea ko e taha e kiʻi konga lea, neongo ko e hiva fakapapālangi, ne hanga ʻo laveʻi hoku loto. Pea ʻoku ou tui ko e fakamatala ē fekauʻaki pea mo e motuʻa ni. My sin is great, but thank God, he ko ʻene ʻofa ʻoku greater. Fakafetaʻi ki he ʻOtua. ʻOku ne hanga ʻo ʻufiʻufi, pea ʻoku ne hanga ʻo fufū. Fakafetaʻi lahi ki he ʻOtua. Siasi ʻo e Tamai, ʻaho ko eni ʻoku ou fakaʻamu pē hoko e tāpuaki he kiʻi hiva te u fai he efiafi ni. Laveʻi pē. ʻIkai ke faʻa tatali e tangata malanga he efiafi ko eni. ʻOku ou fakaʻamu pē ke hoko ia ko e kiʻi fekau muʻomuʻa pea maʻa kitautolu. Kuonga ʻoku tau moʻui ai ko e kuonga e fekāmaki pea mo e femoʻuekina. Ka ʻoku mahuʻinga ʻaupito. Fakahā vahe 3 pea ko e veesi hono 20. ʻOku ou tui ko e konga ia e hiva he efiafi ko eni. Tokanga he ʻoku tukituki atu ʻa Sīsū. Vave, pea ʻoku vave ke toe foki mai e ʻEiki. Mahalo pē, pehē ko e launoa ʻa siʻete talanoa ki he ʻaho ko ia. ʻE ngalulu pea fakapoʻuli tuʻu, ko e tōmui he ʻikai te nau hū. Mālō pē, pehē ko e launoa. Mālō ʻEiki. ʻAsi ʻete talanoa he ʻaho ko ia. Haleluia. ʻE ngalulu pea fakapoʻuli tuʻu, ko e tōmui he ʻikai te nau hū. Mai ia te ke ʻiloa. Siʻene tuki atu he matapā. Siʻene tuki atu ho matapā. Ka ke havala koe he koloa, pea puli ai ʻa e ʻofa mai ʻa e ʻOtua. Pea puli ai ʻa e ʻofa mai ʻa e ʻOtua. Pea puli ai ʻa e ʻofa mai ʻa e ʻOtua. Amen. Amen. Haʻu kiate au, ʻa kimoutolu kotoa pē ʻoku feinga mo mafasia, pea te u foaki ʻa e fiemālie kiate kimoutolu. Toʻo ʻeku haʻamonga kiate kimoutolu, pea mou ako ʻiate au. He ʻoku ou angavaivai mo angamalū, pea te mou ʻilo ai ʻa e fiemālie ki homou laumālie. He ko ʻeku faingofua pē ʻeku haʻamonga, pea ʻoku maʻamaʻa pē ʻeku kavenga. Tau lotu. ʻEiki lelei, ʻoku mau fakafetaʻi atu. Mau fakamālō atu Sīsū ʻi he ʻomi, ʻoku ke kei ʻomi ʻa e faingamālie kiate kimautolu. Mau hokosia ʻi he efiafi ko eni, mau lava mai ki he Saione ʻo e ʻAfiona. Pea ʻoku mau fakafetaʻi he ʻoku ke kei tuku taimi ke mau kei fanongo ki he folofola ʻa e ʻAfiona. Ha meʻa te mau lave ki ai ʻi hoʻo folofola, ke hoko pē ia ko e tūhulu ki homau hala. Tāpuekina mai ʻa hoʻo faifekau pea mo e kotoa ʻo e siasi, Sīsū. Fakakakato mai ʻemau ngāue ʻo e efiafi ko eni. Hifo mai ho Laumālie ʻo nofoʻia homau ngaahi loto, ke mau talitali ʻa e fakaafe ʻo e efiafi ko eni, ʻi he huafa ʻo Sīsū, ka ko homau ʻEiki. ʻĒmeni. Fakafetaʻi ki he ʻEiki. Tau ngaahi hiva kotoa pē kuo tau fanongo ki ai ʻi he efiafi ko eni, ʻoku ne tala tonu mai ʻa e fekau ʻo e efiafi ko eni. Pea kapau te tau kelesi kitautolu he taimi ni, kuo ʻosi feʻunga ia. Tau tali pē ʻa e ngaahi folofola mo e ngaahi lea ʻo e hiva. Pea fielau ʻeku tala mai, ʻoku ʻikai ke toe ʻi ai ha meʻa ia ʻe fai ʻi langi, ko e hiva pē. Fakafetaʻi. ʻOku ou fakatapu heni ki he Tolu Tahaʻi ʻOtua, ʻoku ne ʻafio ʻi hotau lotolotonga. ʻOtua ko e Tamai, ʻOtua ko e ʻAlo, ʻOtua ko e Laumālie. Fakatapu heni ki he faifekau, Sione Tuʻavao Maʻake, kae ʻumaʻā e hoa, Soana Maʻake, fānau mo e fanga mokopuna. Fakatapu heni pea ʻoku ʻi ai ʻa e fiefia mavahe ʻiate au. Koeʻuhi ko e tokoni faifekau ʻoku tau kau fakataha heni. Pea ʻoku moʻoni ʻa e lau, ko e ʻEiki pē, ko koe pē Sīsū. Ka ne ʻikai koe, ʻikai ke mau ʻilo pe te mau kau fakataha ʻi he efiafi ko eni. Fakafetaʻi atu. Fakatapu foki heni ki he kau tīkoni, ʻumaʻā e poate, pea pehē ki he kau maʻu lakanga kotoa pē ʻo e siasi. Fakatapu ki he faʻahifale ʻa fefine, faʻahifale ʻa tangata, ʻi he tuʻu manava kavakava ʻi he fua e ngaahi fatongia, ʻa e meʻa tēpū, ʻa e fepoupouaki ʻi he ngaahi meʻa fakalaumālie. Fakatapu heni ki he talavou, ʻumaʻā ʻetau aʻusia ʻetau fānau. ʻI ai ʻa e fakatapu kia kinautolu ha kau ʻaʻahi ʻoku tau kau fakataha heni, ʻoatu ʻa e fakatapu kiate koe. ʻOatu foki ʻa e fakatapu heni ki he ope, ha taha ʻoku ne meʻa mai. ʻOatu ʻa e fakatapu kia kimoutolu. Kole ke tuku pē muʻa e faingamālie ko eni ke fakahoko e fekau mo e tala ʻo e efiafi ko eni. Tuʻa e sino ia, ka ko e fekau ʻoku ʻeiki ʻi he ʻaho ko eni. Pea ko e fakahoko mai he faifekau ke fai e talaki ʻo e folofola, ko e meʻa ia ʻoku ʻeiki ʻi he ʻaho ko eni. Pea ʻoku ou fakafetaʻi, lau tāpuaki pē ai mo hoku kiʻi fāmili ʻi he fakakoloa mo e kei ʻomi tāpuaki maʻa kimautolu. Ko e lēsoni ʻo e ʻaho ko eni, hangē pē ko ia naʻa ku lave ki ai ʻi he kamata. Tohi ʻa Ngāue, pea ʻi he 11 ʻo e vahe. Ko e vahe ia ko eni ʻoku lōloa, pea ʻoku ou kole atu pē au, toki meʻa atu koe ʻo lau kakato ʻa e vahe. ʻOku ou toʻo mai pē au e foʻi veesi ʻe tolu fakamuimui, hangē ko ia naʻa ku lave atu ki ai. Ko e malanga ko eni, ko e malanga eni ʻa Sīsū ʻi Kāleli mo e fanga kiʻi kolo kaungāʻapi. Ko e kiʻi lave nounou pē, kau haʻu ki he veesi ko eni hono 28, 29, pea mo e 30. Foʻi veesi pē ʻe tolu. Ka ʻoku ou kiʻi lave pē au, ʻe kinikini mai. Malanga ʻa Sīsū pea pehē ki he fanga kiʻi kolo, ofi ʻi Kāleli, ʻi he ʻātakai, ʻafioʻi ʻe Sīsū ʻa e ʻikai tui, ʻikai fakatomala, he naʻe malanga ʻa Sīsū ko eni naʻa ne fakamamafaʻi ʻa e fakatomala. Pea malanga ʻa Sīsū ia, ne ʻiloʻi pea ne ʻafioʻi ʻa e taʻetui, ʻa e foki, ʻa e ʻutu mo lilingi pē ʻa e kakai ʻIsileli. Tui he ʻaho ni, taʻetui ʻapongipongi. Pea ʻi he fetōʻaki pehē, pea fai leva ai ʻe Sīsū ia ʻi he veesi hono 28. ʻOku ʻi ai e fakamamafa ʻo e efiafi ko eni. Pehē ʻe Sīsū, Haʻu kiate au ʻa kimoutolu kotoa pē ʻoku feinga mo mafasia. ʻUhinga heni ʻa Sīsū ʻi heʻene vakai ki he ngaahi meʻa ʻoku mafasia e kakai. Ka ʻoku ʻilo ʻe Sīsū ʻoku mafasia ko e angahala. Meʻa ia ʻe taha. Ko e meʻa ia ʻoku ʻuhinga ki ai ʻa e lea ko eni ʻa Sīsū. Haʻu kiate au, ʻa kinautolu ʻoku feinga mo mafasia. ʻUhinga Sīsū ki heni, ki he mafasia, ko e angahala ʻoku ne nofoʻia e moʻui. Ko ia ʻoku ne hanga ʻo felei ʻa e tafoki mo e fakatomala ʻoku ne malangaʻi. Pea fai ai ʻe Sīsū ia e fakaafe. ʻIkai leva ke toe malanga Sīsū ia. Fai ʻe Sīsū ia e fakaafe. Pea ʻoku ou ʻomai e fakaafe ko ia kiate kitautolu, siasi, fale ʻo e Tamai. Ko eni e fakaafe ʻa Sīsū. Here is the invitation of Jesus. Haʻu kiate au, ʻa kimoutolu kotoa pē ʻoku feinga mo mafasia. Come to me, all you who are weary and burdened. Ko e fakaafe ia ʻo e efiafi ko eni. That is the invitation of this evening. ʻOku ʻuhinga Sīsū ke ʻoua te tau toe ʻalu tautolu ki ha feituʻu. Jesus doesn't want us to go anywhere else. ʻOku ʻi ai ha meʻa ʻoku ke mafasia, ʻoku ʻi ai ha meʻa ʻoku ke faingataʻaʻia ai. There is something that has burdened you. ʻOua te tau toe ʻalu. Don't go anywhere else. Taimi lahi ʻoku tau lele ki hē. Many times lele ki hē, tā atu ki hē, fakamatala atu e palopalema, talamai ʻi he efiafi ko eni ʻe Sīsū, ko au, haʻu kiate au. It is I. ʻI heʻene fakalea fakapālangi, nounou e kiʻi foʻi veesi. Come to me. Yes. Hallelujah. Come to me. Praise the Lord. No one else. Amen. And nowhere else. Yes, hallelujah. Ko e lea ia ʻo e folofola, ʻoku mahino ange, te foʻi lea pē ia ʻe tolu. Three words. ʻA kitautolu. For us. Moʻoni, ʻafioʻi ʻe Sīsū. Jesus knew the world began with sin. Tangataʻa ʻa ʻIvi mo ʻĀtama, pea moʻua ai ʻa māmani ia ʻi he angahala. Pea ʻoku fanauʻi mai e tokotaha kotoa pē ia kuo ʻosi angahala pē ia. Every person is born into sin. Fāʻeleʻi mai. Pea tupu mai ʻi he angahala. Praise him. ʻOku lea mai ʻa Sīsū ʻi he efiafi ko eni. Jesus is speaking this moment. Haʻu kiate au. Come. ʻA kimoutolu ʻoku feinga mo mafasia. Maʻamaʻa pē ʻa e meʻa ia ʻe fakaafe ko eni. Invitation is very light. Talamai ʻe Sīsū, tau haʻu. Come to me. Yes. Come to me. Hallelujah. Praise the Lord. Veesi hono 29 ʻoku pehē mai ai. Verse 29 says, Toʻo ʻeku haʻamonga kiate kimoutolu. Take my yoke upon you. Ko Sīsū Kalaisi eni. This is Jesus Christ. ʻI he fakalea, ʻi he tohi fakapālangi, hono liliu fakapālangi, ko e haʻamonga ʻoku ʻasi ai ko e ioke. Yes. Pea ʻoku ʻuhinga e ioke ki he fanga kiʻi ʻakau ʻoku tau faʻa ngāueʻaki, ko e haʻamonga ʻoku haʻu mei ai ʻa e foʻi lea ko eni. Fanga kiʻi vaʻakau ʻoku tau faʻa haʻamoʻaki ʻetau kavenga. Pea ko e tala atu, ko e maʻamaʻa e maʻamaʻa. Hono ʻomi ʻo faʻaki mai ki hoto tuʻa pe ko ʻOku pehē ʻa e fakaʻamu ʻo e efiafi ko eni. ʻOmi ʻa Sīsū. Bring Jesus. Ko e haʻamonga ia. He is the one to carry your yoke. Pea ke hanga ʻo ʻomi ke ofi. Ko e vāofi ange mo Sīsū. The closer you are with Jesus, ko e ongoʻi ia ʻoku maʻamaʻa you will feel ʻa e meʻa kotoa pē. That everything is lighter for you to carry. Ko e haʻamonga ko Sīsū. Tau hanga ʻo ʻomi ʻa Sīsū ke ofi ʻa kitautolu. Bring Jesus closer to us. Pea ke tau fakafalala ai ʻa e meʻa kotoa pē. Tali ʻa Sīsū. For all things. Talamai. He ʻoku ou angavaivai mo angamalū. I am gentle and humble in heart. Pea te mou ʻilo ai ʻa e fiemālie ki homou laumālie. Yes, and you will find rest for your souls. Ko e meʻa ia ʻoku tala mai ke tau ako, ʻoku tala mai ʻi muʻa heni. Toʻo ʻeku haʻamonga kiate kimoutolu pea mou ako ʻiate au. He ʻoku ou angavaivai mo angamalū. Pea te mou ʻilo ai ʻa e fiemālie ki homou laumālie. Ko e meʻa ia ʻoku tala mai ʻe Sīsū, tau ako. Hā e meʻa ʻoku tau ako meia Sīsū ʻi he ʻaho ko eni? Ko Sīsū naʻa ne kātaki fuoloa, kātaki lahi, fakavaivai. Ko e ngaahi meʻa ia ʻoku tala mai ke tau ako ai. Ko e taimi ʻoku tau maʻu ai ʻa Sīsū, pea ʻoku tau ako ʻa e ngaahi meʻa mei he moʻui ʻa Sīsū. ʻA e kātaki fuoloa, ʻa e fakamaʻumaʻu, ʻa e faʻa kātaki, ko ia siasi. Long suffering. Tau kei māmani pē. We are still in the world. Ko ʻetau fetukuaki mo e fili, ʻoku hangē ha tau fetuli ha pusi mo ha kumā. Yes, and the constant struggle with the enemy is like a cat and mice. Pea ʻoku pehē pē. Ko ʻetau mole pē, ko ʻetau mamaʻo pē meia Sīsū, ko ʻetau tukuange pē ʻene haʻamonga, ka tau feinga ke tau fua ia kitautolu pē. Carry our burden ourselves. ʻIkai ke u ʻamanaki te tau kei maʻu I don't believe ʻa Sīsū maʻa kitautolu. Tala mai, we are told, veesi hono Matthew 11:30. He ʻoku faingofua pē haʻamonga. For my yoke is easy Maʻamaʻa pē and my burden ʻeku kavenga. is light. Hallelujah. Ko ʻetau fua kia Sīsū e ngaahi meʻa kotoa pē. We take all our cares to Jesus. Pea ʻoku ne toʻo ʻe ia e mamafa He takes the weight ʻo e fonongaʻanga, of the journey. Mamafa ʻo e moʻui. Yes. Hallelujah. Naʻe ʻi he Tala mai ʻa Loma, vahe 5. Romans chapter 5. Pea ʻi he veesi hono 8. Verse 8, it says, Ka ʻoku fakahā ʻe he ʻOtua ʻene ʻofa kiate kitautolu ʻi he meʻa ni. God demonstrates his love Lolotonga ko e kau angahala kitautolu. While we were still sinners. Naʻa ne pekia ʻa Kalaisi maʻa kitautolu. Yes, Christ died for us. Lolotonga pē ʻetau fai angahala, pea lolotonga pē ʻetau angahala ʻetau moʻui. Yes. Hāʻele mai ʻa Sīsū. Christ came. Haʻu ʻa Sīsū ʻo And died for us. Maʻa kitautolu. Mālō Sīsū. Thank you, Jesus. Faʻa ʻi ai e lea ʻoku tau faʻa ngāueʻaki ʻi heʻetau polepole ʻi hotau tangata. Mālō mo au, ʻikai. Often we say in our pride, "Oh, if it weren't for me." ʻOku ou tala atu. But let me tell you this. Ko koe Sīsū. If it were not you, Jesus, thank you, Jesus. Mālō Sīsū. Ka ne ʻikai koe Sīsū, ʻikai ke mau ʻilo pe te mau ʻi fē. Where would we be, Jesus? Ko e fakaafe ia ʻo e efiafi ko ē. That is the invitation of this evening. Sīsū pē ʻa e meʻa kotoa. Jesus is everything we need. Ka te tau ongoʻi ai ʻoku maʻamaʻa And we will feel our burden is light in him. ʻEtau ngaahi kavenga. ʻOku ou kole heni ki he kau hiva. Mou lava mai. Ask the worship team. Ko ʻetau fakaaʻuaʻu atu kitautolu. Hallelujah. Toe tala mai pē ʻi he tohi ʻa Loma vahe veesi hono 23. Romans chapter 6. Pehē mai ai, he ko e angahala ko e mate, ka ko e moʻui taʻengata ko e foaki ʻofa ia ʻa e ʻOtua, Kalaisi ko hotau ʻEiki. Ko ia, Fale ʻo e Tamai ʻi he efiafi ko eni. Tau ʻomi ʻa Sīsū. Tau ʻomi ʻa Sīsū ke ne hanga ʻo veteki ʻa e ngaahi kotoa pē ʻoku mafasia ia. Ko e fakaafe ia ʻo e efiafi ko eni. Naʻe lolotonga pē ʻa e pau e moʻui ki he mate. Hifo mai ʻo pekia, pea tau moʻui ai. Himi, fakaʻosi ʻaki ʻetau ngāue ʻi he efiafi ko eni. Himi 450. Te u lau atu pē ʻa e veesi ʻuluaki. Te u lau atu pē ʻa e veesi ʻuluaki pea mou hiva hokohoko mai e veesi pē fā. Pea ka hili ʻa e veesi fakaʻosi, kole atu heni ki he faifekau ke ne lotu fakaʻosi mai. 450 e himi. Sīsū. Haʻu kia Sīsū. Veesi hono tolu. Haʻu ʻo vete, haʻu ʻo vete homou ngaahi hia. Haʻu kia Sīsū, haʻu kia Sīsū, te ne hūfekina. Tui leva, tui leva ki he taʻataʻa. Haʻu kia Sīsū, haʻu kia Sīsū, te ne fakamaʻa. Fakaafe ia ʻo e efiafi ko eni, fale ʻo e Tamai. Ko Sīsū pē. Tau ʻunu ki ai. Te ne toʻo ʻetau ngaahi kavenga. ʻA hono mamafa. Tala mai. Tau ako ʻiate koe. ʻI he vaivai pea ako. feinga ʻi homau moʻui. Ko e fuʻu ke mau kaku ʻi he mālohi ʻo e ʻAfiona. ʻAuhā e māʻoniʻoni. Ko e ʻosi foaki mo kimautolu. Ke tokonia kimautolu ki he fononga. ʻEiki, fakakakato mai ʻa e ʻolunga e lotu. ʻIo, ʻio, ke ʻafioʻi koe e loto e tokotaha kotoa pē ʻoku mau kau fakataha ʻi he moʻui ko eni. Tāpuekina mo fakamonūʻia. Sīsū hotau ʻEiki, ʻofa ʻa e ʻOtua Tamai, feohi mo ho Laumālie Māʻoniʻoni. Nofo maʻu ia ʻiate kimautolu pea pehē ki he tangata malanga. Huafa pē ʻo Sīsū Kalaisi ko ho ʻAlo, ko homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. Mālō. Fellowship ʻaneafi, ʻa e kau taki pea ʻoku ʻomai ke mau haʻu ke tau talanoa. Pea ʻoku ou